우리가 신앙생활을 할 때 꼭 기억해야 될 게 있습니다. И когда мы ведем верующую жизнь, нам необходимо запомнить об одном. 그게 뭐냐면 규모나 예절과 같은 이 상식이라고 하는 것과 복음을 구분할 수 있어야 됩니다. И нам необходимо уметь различать поведение, манеру и также Евангелие. 그러니까 이 구분을 못하는 사람들이 있어요. И есть люди, которые не умеют это все разделять. 우리가 이제 어떤 규모를 갖췄다, 또 예절을 가지고 있다 하는 것은 기초지 이게 신앙생활하고는 깊은 관련이 없습니다. И наше поведение, манера или приоритет, который мы имеем, никакого отношения не имеет с Евангелием. 만약에 어떤 그 사람의 규모나 예절을 절대화한다면, 그것을 아주 중요한 가치로 본다면 영적 문제가 오게 됩니다. А что если человек будет смотреть только на манеру поведения человека, то придет духовная проблема. 이것을 지나치게 적용하거나 이것을 너무 지나치게 무시한다, 다 문제가 옵니다. Но также придет проблема, если человек будет игнорировать это. 제가 그 복음 전하다 보면은 가장 많이 듣는 것 중에 하나가 술을 먹기 때문에, 담배를 피기 때문에 신앙생활을 하기가 어렵다, 이런 말 하는 분들이 있어요. И когда я проповедую, многие мне люди говорят: пастор, я не могу вести верующую жизнь, потому что я пью или курю. 이거는 그냥 우리가 상식적인 차원에서 적용을 해야지 이걸 신앙과 연결하면 안 됩니다. И такие вещи не нужно соединять с верой. 어떤 교회 입구에 이런 말이 쓰였더라고요. 뭐냐면 짧은 치마, 그리고 맨발, 그리고 슬리퍼, 출입 금지, 이렇게 써 있더라고요. И в какой-то церкви у входа написано, что запрещено вход в мини-юбке, в тапочках и в сланцах. 이게요, 패션으로 보면은 수용해야 되는 겁니다. А если посмотреть по человеку, по его одежде, нужно это признать его. 찢어진 청바지, 이거 패션으로 입고 오는 건 이건 수용하는 거죠. Это просто его фасон, то, что он ходит в таких джинсах модных. 근데 이게 성의가 없어가지고 그냥 쓰리바를 질질 끌고 왔다, 이거는 출입을 못하는 게 아니라 그냥 상식이 없고 예절이 없는 거지요. А человек, который по-реальному приходит просто в тапочках, можно посмотреть, что у него просто нет манеры. 그러니까 이거를 신앙과 연결시키면 안 돼요. И нельзя такие вещи соединять с верой. 잘못하면 우리가 이런 규모를 신앙과 연결시키는 실수를 하는 거예요. И нам не нужно это все соединять между собой, потому что если будет так, то мы можем допустить ошибку. 뭐 그렇다고 해서 또 복음을 우리가 강조한다고 해서 상식을 무시한다, 그것도 이제 문제가 되겠죠. Но нам также не нужно игнорировать этот именно масштаб. 그러니까 성경에는 우리가 꼭 지켜야 할 상식에 대해서 얘기하고 있어요. И в Библии говорится о тех элементарных здравых смыслах, которые мы должны хранить. 뭐 부모를 공경하라, 살인하지 말아라, 도둑질하지 말라, 이거는 우리가 지켜야 할 상식적인 겁니다. То, что нужно уважать родителя, нельзя убивать, нельзя воровать, это все то, что мы должны соблюдать. 그래서 사도 바울이 뭐라고 했냐면 이거는 초등학문이다, 이렇게 얘기한 거예요. И апостол Павел, смотря на это, сказал, что это учеба, которую вначале нужно учить. 이게 초등학문이라는 얘기는 수준이 낮다, 이 말이 아니에요. 이건 기초적인 거라는 거예요. Это говорит о том, что это самое фундаментальное. 만약 이 초등학문을 만약에 무시하면 어떻게 되겠어요? А что будет, если игнорировать это фундаментальное? 그 뭐 구원받는 데는 이상이 없지만 이걸 무시하면 인간관계가 안 돼요. Конечно, не будет помех, что получить спасение, но не будет взаимопонимания с людьми. 저 인간관계가 안 되면 어떻게 되겠어요? А что будет, если не будет взаимопонимания с людьми? 이건 구원하고 상관없지만 삶이 어려워지는 거예요. Это никакое не отношение имеет к спасению, но человек будет просто, ему будет тяжело жить. 그러니까 이런 부분을 우리가 신앙생활하면서 구분할 줄 알아야 되는데 이 구분이 잘 안 되고 있어요, 사람들이. И когда мы ведем верующую жизнь, мы должны это все уметь различать, но в основном люди это не умеют. 그래서 성경은 상식은 누구나 알아야 하고 누구나 알 수 있어야 한다라고 얘기하는 겁니다. И поэтому Библия говорит, что здравый смысл должен знать каждый. 그렇죠. 이거는 뭐 기본적인 우리가 살아가는 질서이기 때문에 그런 겁니다. Потому что это основная часть, которую мы проживаем. 제가 지난번에 아르메니아 갔을 때 깜짝 놀랐어요. И ранее, когда я был в Армении, я удивился. 그 횡단보도에 파란불이 들어왔는데 차 중에 서는 차가 없어요. И на светофоре был зеленый свет, но не было ни одной машины, которая остановилась. 그냥 막 가는 거예요. И все они просто ехали. 그러니까 막 건널 때요, 파란불인데 건너지를 못하겠는 거예요, 무서워서. И я должен был перейти дорогу, был зеленый свет, но я из-за того, что побоялся, не смог перейти дорогу. 운전수들이 상식이 없더라고. И мне кажется, там у водителей нету такого здравого смысла. 우리는 이제
당연히 파란불 들어오면 차 쓸 줄 알았더니 안 쓰고 그냥 계속 가는 거야. И мы же знаем, что когда зеленый свет, человек должен перейти дорогу, но они не останавливаются. 뭐 그 시간에 좀 저녁이긴 했지만 그리고 사람이 별로 없는 지역이긴 했는데 야 그래도 그렇지. 계속 서 있어야 되니까 그거 난감하더라고요. Конечно, был регион, где живут мало людей, и не было под вечер людей, но все равно нужно же это все за этим следить. 그렇다고 우리가 이제 운전 하고 막 가는 사람 보고 저 사람 구원 못 받아 이렇게 말할 수는 없는 거죠. Но смотря на таких водителей, мы не можем сказать, что эти люди не могут получить спасение. 그런 부분은 누구나 지켜야 되는 거고 누구나 알아야 되는 거죠. Такие вещи должен соблюдать каждый и должен знать также каждый. 그러면 성경에서 진짜 강조하는 건 뭘까요? А если так, что в Библии нам говорится? 성경에서 진짜 강조하는 것은 복음입니다. То, что нам Библия говорится, это об Евангелии. 우리가 복음을 정말 알면 이런 기초 상식이 왜 필요한지를 알게 되는 거죠. Если мы по-настоящему будем знать об Евангелии, мы будем знать, почему нам нужно соблюдать такие здравые смыслы. 근데 어떤 사람은요 이런 기초나 상식은 너무 잘 지키는데 복음을 모르는 사람이 있어요. Есть человек, который следует по всем этим элементарным вещам, но не знает Евангелия. 뭐 이런 기초를 아는 것 중요한 겁니다만 이것만 가지고는 안 돼요. Конечно, важно знать основную часть, но имея это все нельзя. 어느 날 인생에 문제가 올 땐 이 기초 상식 이걸 잘 안 지켰기 때문이 아닙니다. 이건 아무 상관없이 재앙이 오거든. Потому что в один день придут те бедствия, проблемы, которые никакого отношения не имеют с его здравым смыслом. 또 반대로 어떤 사람 복음은 정확히 잘 아는데 이 사람이 영적 문제가 또 이런 것 안 지키는 사람이 있어요. Есть человек, который знает Евангелие, но у него есть духовная проблема, то, что он не следует по таким меркам. 이제 복음이라고 해서 그냥 행동 아무렇게 막 하는 사람도 있을 수 있어요. 이거는 전도의 큰 문이 막히게 됩니다. И именно этот человек будет закрывать все двери проповедования из-за этого. 그리고 삶에서 많은 문제가 오게 되는 거예요. И у этого человека будут многие проблемы в жизни. 그래서 우리는 성경이 정말 강조하고 있는 이 복음에 관해서 정확히 알고 나머지 것들은 상식적으로 해야 되는 거예요. И поэтому мы должны знать о том Евангелии, которое нам говорится в Библии, мы должны исследовать также за всем здравым смыслом. 그러나 세상의 기초나 상식은요 교육으로 가능한 겁니다. Но все это мы можем в мире учить. 뭐 이렇게 교육을 받으면 이건 해야 된다 안 해야 된다 알게 되겠죠. Потому что через обучение, учебу мы изучаем, это нужно делать и это нельзя делать. 그러나 복음은 교육으로 되는 게 아니에요. Но Евангелие невозможно познать только через обучение. 공부를 많이 했다고 복음을 아냐? 그렇지 않습니다. Если человек много учился, это не значит, что он познает Евангелие. 고린도전서 1장 21절 이런 말씀이 있어요. И от 1 Коринфянам 1:21 говорится так. 이 세상이 자기의 지혜로는 하나님을 알지 못한다. Говорится, ибо когда мир своей мудростью не познал Бога. 영적인 세계는요 우리가 알고 있는 지식과 경험과 상식으로는 알 수 있는 게 아니에요. Потому что духовный мир мы не можем познать теми знаниями, которые мы учились в этом миру. 성경에서 뭐라고 하냐면요. 이 세계는 오직 하나님의 은혜로만 알 수 있다. В Библии говорится, что этот мир мы можем познать только через Божью благодать. 그래서 우리가 왜 말씀을 듣는 자리에 있으려고 하느냐면요. 이거는 하나님의 은혜를 받아야 되기 때문에 그렇습니다. И почему мы всегда стараемся находиться на том месте, где Божье Слово, чтобы обрести Божью благодать? 뭔 말인지 모르겠지만 그래도 말씀을 들어봐야 되겠다 한다면 그 사람 하나님의 은혜가 임한 거예요. Если человек не знает, о чем слушать, но все равно находится на этом месте, к этому человеку приходит Божья благодать. 저는 제가 복음을 정확히 모르고 있으면서도 말씀은 한번 들어봐야 되겠다 이런 생각이 있더라고요. И когда я даже не знала об Евангелии, я все равно думала, что нужно всегда слушать Божье Слово. 그렇게 생각한 데는 이유가 있었어요. И была причина, почему я так думала. 내가 나름 열심히 노력하고 열심히 해봤는데 내 삶에 문제가 계속 반복되니까 내가 알고 있는 거 가지고는 안 되는구나라고 일단 그걸 내가 인정했죠. Я усердно старался, всегда двигался, но ничего не получалось, и после этого я познал, что нужно находиться внутри этого. 그래서 이 복음을 알 때요 가장 중요한 기초 중에 하나가 뭐냐면 좀 자기 자신에 대해서 좀 진실해지는 겁니다. И когда человек познает Евангелие, он должен быть честным с собой. 그러니까 자기를 자꾸 숨기고 자기 자신을 자꾸 이렇게 포장하면은 이 복음을 알아듣기가 어려워요. И будет тяжело осознать и понять Евангелие, если человек будет неискренним с собой 이 именно. 바리새인들이 그래서 복음을 잘 못 알아들은 거예요. Поэтому фарисеи, они не понимали об Евангелии. 계속 자기는 괜찮다고 자기를 덮는 거예요. 숨긴 거였죠. Каждый раз они скрывали настоящую себя и говорили, что у них все в порядке. 이제 그런 사람들 가운데서
니고데모 같은 사람이 있었던 거죠. И среди таких людей был человек по имени Никодим. 이 니고데모는 아주 똑똑하고 지성인이고 많이 배운 사람인데 자기는 알고 있어요. 자기가 안 되고 있다는 거. И этот человек Никодим, он знал, что он усердно старается, но у него ничего не получается. 또 한 사람이 바로 사도 바울이었습니다. И был еще один человек, апостол Павел. 이 사도 바울도 굉장히 지성인이고 똑똑한 사람인데 자기의 속 사람은 안 되고 있다는 걸 알고 있었어요. Апостол Павел тоже многому учился и знал много знаний, но знал, что ему не получится. 그 로마서 이런 얘기 하잖아요. И от римлянам он сказал так. 나는 아주 올바르고 선하게 살고 싶다. 그건 내 마음이 그렇다. 그러나 그렇게 안 된다라는 거예요. Он сказал, я хочу жить добрыми делами, но это все не получается. 저는 이게 굉장히 자기 자신에게 진실했다고 생각합니다. И я думаю, что он был искренним именно с собой. 이런 부분을 좀 솔직해져야 이제 영적으로 하나님의 은혜가 그럼 내가 필요하지 않겠나 이렇게 되는 거죠. И нужно быть искренним именно с собой. После этого человек будет говорить, что я нуждаюсь в Божьей благодати. 자, 로마서 16장 사람들을 본다면 바로 이런 부분에서 제대로 된 사람들이다라고 하는 거죠. И люди именно Римлянам 16 главе, которые говорят, все люди, которые все это имели. 오늘 로마서 16장에 보면 아주 짧은 한 줄에 나온 사람이에요. И сегодня говорится об одном человеке, который говорится в местописании. 예, 여기 보면 암블리아라는 사람이 나오죠. И здесь в 8 стихе выходит человек по имени Амплия. 예, 제가 이 16장을 한 절 한 절 하는 이유가 여기 나오는 인물 한 사람이 다 소중한 사람들이기 때문에 그렇습니다. Почему я именно говорю каждую неделю по одному человеку? Потому что это все ценные люди. 그는 이렇게 얘기합니다. 주 안에서 내 사랑하는 암블리아에게 문안하라 이렇게 나오고. Говорится, приветствуйте Амплия, возлюбленного мне в Господе. 참 너무 짧은 글이에요. 근데 이걸 어떻게 여기서 뭔가를 생각해낸다 이거 쉽지 않은 건데 많이 생각해 봅니다. И это очень короткое местописание, но я задумывался о многом. 바울은 이렇게 얘기합니다. 이 사람은 주 안에 있는 사람이라는 거예요. И Павел сказал так, что это человек, который находится внутри Господа. 쉽게 말하면요, 복음이 뭔지를 아는 사람이라는 거예요. Другими словами, человек, который знает об Евангелии. 그러니까 여러분 우리가 다른 게 필요한 게 아니에요. 이 사람이 무슨 세상적인 학문이 어떻다, 뭐 배경이 다 필요하지 않습니다. 어떤 의미에서 복음을 아느냐 모르느냐 이 차이예요. Нам не нужно знать, учился он или не учился, нам нужно важно знать, знает он Евангелие или нет. 이 복음을 안다는 것은 모든 것을 다 수용하고 덮으고도 남을 만한 가치가 있다라는 거예요. Потому что человек, который знает об Евангелии, он умеет всегда уступать людям. 엄밀하게 말하면요, 정확하게 복음의 비밀을 아는 사람이다 이렇게 말씀드릴 수 있어요. Другими словами, я могу сказать, что это человек, который знает тайну Евангелия. 정말 복음이 제대로 된 사람은요, 영적 싸움에서 쉽게 승리합니다. Человек, который знает по-настоящему Евангелие, в духовной борьбе он одерживает победу. 복음이 약하면 어떻게 되는지 아세요? А знаете ли вы, что если Евангелие будет немножко слабоватым? 자꾸 이 아까가 얘기했죠. 그 규모라든지 외적인 것 가지고 거기서 흔들리는 거예요. И человек будет всегда колебаться, смотря на наружные вещи. 여러분 어떤 사람이 그 사람의 외적인 행동을 보고 뭐 실망했다, 상처받았다, 뭐 넘어졌다. 이게 복음이 약해서 그런 겁니다. И почему человек, смотря на одного человека, разочаровывается? Потому что в Евангелии он немножко слаб. 우리가 알고 있듯이요. 한나 있죠. 그 사무엘의 어머니 한나. Мы же знаем мать Самуила Анну. 또 사무엘이 그 아들 사무엘이죠. И потому что Самуил является ее сыном. 그때 당시에 이스라엘의 아주 대표적인 제사장이 엘리라는 제사장이에요. И именно в ту эпоху самый такой первосвященник был Илия. 그리고 두 아들이 있었어요. 홈리와 비느하스라고. И у этого первосвященника было два сыновей. 근데 이 엘리 제사장도 그렇고 이 두 아들도요. 그때 당시 상당히 영적 문제가 심한 사람들이었어요. Что первосвященник Илия, что его двое сыновей, у них были духовные проблемы. 엘리 제사장은 제사장인데 영적인데 아주 감각이 없는 사람이었고 Или он был первосвященником, но духовно он ничего не имел. 홈리와 비느하스는요. 약간 양아치야, 양아치. 이거 뭐 도둑도 아니고 교회 헌금 들어오면 자기들이 빼가지고 도망가 버리고 가서 쓰고. 아니 제사장 아들이 이런 짓을 했다니까요. А сыновья первосвященника, они воровали все пожертвования в церкви, получается, они были на уровне бандитов. 근데 한나가 자기 아들을 그 집에다 맡겼다니까요. Но Анна, она отдала своего сына в этот дом. 그러니까 외적인 거에 대해서 그닥 생각 안 했어요. 아, 그래도 제사장이니까 하나님 말씀 전해주지 않겠냐. 본인은 안 믿어도 말은 해줄 거 아니냐. 참 보통 중요한 게 아니에요. 이게 복음에 대한 뿌리가 잘 내린 거죠. И она ничего не смотрела на все, что было снаружи. Она знала, что это человек, который передает Божье Слово, поэтому направила его в этот дом. 사무엘도요. 그런 집에서 쳤는데 그걸 그 사무엘 눈에 그렇게 안 보였겠어요?
전혀 영향을 안 받았어요. И Самуил, живя в этом доме, смотря на все это, не получал никакого влияния. 뭐 우리 같으면 저녁에 엄마한테 가가지고 험니 비는 와서 욕하느라고 바쁠 거예요 우리는. 근데 전혀 그런 얘기 안 해요. 나는 하나님의 말씀 붙잡고 인도받겠다 이렇게 나가는 거예요. А если мы были бы, мы вместо этого Самуила, то мы бы, наверное, своим родителям жаловались бы, смотря на это, но он не делал так. 이게 복음에 뿌리 내리면 그게 좋다 나쁘다 이런 게 이전에 그게 중요하지 않게 보이는 거 넘어서는 거예요. 다. И человек, который знает Евангелие, несмотря на то, что хорошее ли это или плохое, он не будет получать от этого большого влияния. 그래서 우리가 상식을 무시할 필요도 없지만 상식에 매여지도 않아야 돼요. И нам не нужно игнорировать здравый смысл, но также нам не нужно впадать в это. 상식 뛰어넘을 수 있어야 됩니다. Потому что мы должны уметь превосходить весь 그래서 этот 우리 масштаб. 성도님들이 뭐 신앙생활 하다 보면 성도들끼리 뭐 허물도 보일 수 있고 잘못도 할 수 있고 하잖아요. 그거 기도 제목이지 그거 가지고 말할 게 없어요. 사실. Конечно, среди наших верующих могут быть такие ситуации, что показывают свой характер или допустят какую-то ошибку, но нам нужно просто молиться за этого человека. 그렇게 행동하고 있는 사람 본인이 삶이 안 될 거 아닙니까? 그러니까 안타까운 것이지 그걸 뭐 동네방네 다니면서 떠들 이유는 없다. Этому человеку самому будет тяжело от этого всего, потому что нам не нужно это по разным людям говорить. 그 사람을 안타깝게 여기고 기도해 주면 됩니다. И нам просто нужно помолиться за такого человека. 내가 서면 돼요. Я могу стоять один. 내가 안 무너지면 됩니다. Можно так, чтобы я один не разрушился. 다윗 보세요. 사무엘이 사울 왕이 그렇게 안 무너지잖아요. Посмотрите на Давида, даже если царь Саул его так мучил, он не разрушился. 내가 복음 안에서 딱 서면 다 끝나는 겁니다. Все закончится, если внутри Евангелия я буду стоять. 자, 그럼 영적 문제는 어떻게 해결해야 됩니까? И если так, как нужно разрешить духовную проблему? 우리가 이제 영적 문제가 오고 그러면 몇 가지 방법을 쓰는데 하나가 참는 거거든요. Когда приходит духовная проблема, мы используем несколько способов, мы начинаем терпеть. 또 하나는 숨기는 겁니다. И еще одно мы начинаем скрывать. 또 하나는 그걸 바꿔보려고 노력하는 거예요. И еще одно мы пытаемся изменить что-то. 이 세 가지 방법 다 안 됩니다. Все эти три вещи не получатся. 여러분 영적 문제라는 게 참는다고 되는 것도 아니고 해결하려고 노력한다고 해결되는 것도 아니고 또 하나는 숨긴다고 해결되는 것도 아니에요. Духовная проблема не разрешится, если мы будем терпеть или скрывать или пытаться что-то изменить. 이건 말 그대로요. 영적인 문제이기 때문에 그렇습니다. Другими словами, это потому, что является духовной проблемой. 이거 영적인 거라는 것은 우리의 영역 밖의 일이에요. Потому что то, что связано с этим, с нашим духом. 전에 우리 교회에 그런 분이 있었잖아요. 뭐 평상시 너무 잘해요. 뭐 저한테도 잘하고 우리 성도님들한테 잘해. 근데 어느 날 보면 도벽이 있어가지고 꼭 없어져. 그분이 왔다 가면 뭔가 다 없어져. 그냥. И ранее же был, как мы знаем, один прихожанин, который каждое воскресенье на базу приходил и что-то воровал тут. 제가 참 뭐라고 말은 못했어요. 왜냐면 영적 문제니까요. 본인도 괴로워하고요. И я ничего не мог этому человеку сказать, потому что это была духовная проблема. 제가 몇 번 얘기했거든요. 그거 행동을 좀 조심해야 된다. 그랬더니 본인도 알아요. 안 하겠다. 근데 사람이 참 괜찮은 사람, 착한 분이에요. 근데 어느 날 그러더라고요. 자기는 자기도 모르겠대. 그냥 손이 가고 와보면 집에 그 사람 물건이 자기 집에 와 있대. И этого человека предупреждал, чтобы он был осторожен с этим, но он говорит, я сам даже пастор не знаю, я прихожу домой, а у меня уже такие вещи дома. 내가 하도 뭐 너무 신기해서 물어봐. 그게 숨기지도 않아요. 얘기를 해요. 그러니까 뭐냐면 자기는 냄새가 난대. 돈 냄새가 탁 나고 뭐 이렇게 금붙이가 있으면 자기 눈에 왔다 갔다 보인대 그게. 아 이거 영적 문제구나. И этот человек даже сам не скрывая говорит, что пастор, я чувствую запах денег, и я подумал, что это является по-настоящему духовной проблемой. 해결할 수 있는 길은 딱 하나밖에 없어요. И есть только один путь, чтобы это разрешить. 진짜 말씀 속에 들어가는 거예요. И нужно по-настоящему войти внутри Божьего Слова. 그걸 인정하고 자기 영적 문제를 인정하고 복음으로 들어가는 수밖에 없어요. И нужно признать свою духовную проблему и войти внутри Евангелия. 그 영적 문제 배후에는 사단이 존재하기 때문에 그렇습니다. Потому что за всеми этим духовной проблемой стоит сатана. 여러분 사람들은 사단이라는 것을 잘 인정 안 하는데요. 이건 자기의 영역 밖의 일이에요. И многие люди не хотят признавать сатану из-за самого себя. 이게 막 참는다고 되냐? 제가 볼 때는 그분 여러 번 참으려고 했는데 안 되더라고요. Мне кажется, этот человек несколько раз старался терпеть и не делать это, но не получилось у него. 그러나 이제 세상에 법이라는 게 있으니까 결국은 이제 경찰에서 연락 오고 이렇게 해서 문제가 됐죠. И так как это было уже проблемой с законом, после этого, получается, полиция все это пришлось заключить.
이런 영적 문제라는 것이 참는다고 해결되는 것도 아니고 숨긴다고 해결되는 것도 아니고 뭐 노력한다고 해결되는 거 아니에요. 이건 복음으로만 치유되는 겁니다. Духовную проблему можно разрешить только через Евангелие исцелить. 영적 문제는 건 다양하게 나타납니다. И духовные проблемы, они проявляются по разным путям. 자신도 모르게 막 분노를 일으키는 사람도 있고요. Есть человек, который сам даже не понимая, злится на все. 자신도 모르게 막 거짓말을 계속하는 사람도 있고. Есть человек, который сам того не понимая, всегда лжет. 자신도 모르게 막 누군가 미워지고요. 이런 것도 영적 문제거든요. И все эти духовные проблемы, когда сам человек, не понимая, начинает говорить плохо о другом человеке. 안 해야 되겠다. 그래서 해결이 안 됩니다. Если человек скажет, я больше не буду это делать, но это не получится. 그러면 그럴수록 자꾸 포장하고 나중에 더 큰 문제로 터져버려요. С каждым разом он будет это все скрывать, в конце концов это станет большой проблемой. 인정하고 하나님 앞에 인정하는 거죠. 사람한테 굳이 얘기할 필요는 없어요. 하나님한테 인정하고 말씀 속으로 들어가야 И 돼요. не нужно это говорить перед человеком, нужно исповедаться перед Богом и войти внутрь Божьего Слова. 그래서 가장 중요한 것은요. 복음으로 결론 내야 돼요. И поэтому самое важное, нужно составить заключение на Евангелие. 이 복음은 단번에 되는 경우도 있지만 시간이 걸리는 경우도 있어요. Бывает то, что это получается сразу, но бывает, что это может занять несколько времени. 왜냐하면 오랫동안 각인된 거기 때문에 이게 각인뿔이 체질된 거잖아요. 그게 시간표에 따라서 서서히 바뀌는 겁니다. Почему так меняется долго? Потому что это было запечатлено еще раньше, с давних времен. 그래서 주변에 있는 사람들은요 기다려주는 것도 굉장히 중요한 게 복음입니다. И также Евангелие очень важно, чтобы люди, которые находятся рядом, они смогли подождать. 우리들의 가장 조급한 영적 문제 중에 하나가 뭐냐? 당장 뭔가 바뀌를 갖고 당장 안 바뀝니다. 기다려줘야 돼요. Самая наша большая духовная проблема в том, что мы хотим, чтобы сразу что-то изменилось, но это не так. 시간이 많이 걸립니다. Это займет очень много времени. 저는 제가 그래서 목회는 제가 목회에 대해서 조금 뭐 눈물만큼 하여튼 이 고양이 눈물만큼 안다 하면 그건 뭐냐 기다리는 거다라는 거예요. И я подумала, что пока я веду пасторство, я должен ждать, как одна слезинка котенка, которая пускает. 오래 걸린 사람은 많이 고장 난 거고 조금 시간이 금방 바뀌는 사람은 조금 고장 난 것뿐이지 결국 언젠간 고쳐진다 기다리는 거예요. Есть человек, который все это справляется через долгое время, есть человек, который сразу получается, и нужно подождать просто. 그 과정에서 인도받을 게 뭐냐 예배입니다. И что нужно всегда получить, какое руководство, находиться всегда внутри богослужения. 이 예배는요. 이러한 세상의 소리 또 사람의 소리 그리고 이 세상의 기준과 가치관 이것으로부터 나를 지키는 보호막을 역할을 해주는 거예요. Потому что богослужение ведет ту роль, чтобы сохранить нас от этого мира. 여러분 이게 영적인 보호막이 있어야 돼요. И нужно, чтобы у вас был такой духовный защитный шар. 예배를 안 드린다는 것은요. 엄밀하게 말하면 보호막을 없애버린 거예요. А то, что вы не приходите на богослужение, это то, что вы избавляетесь от этого шара духовного. 그러면 세상 것을 보면요, 막 사람이 누구나 뭐 좋은 거 있으면 막 탐나고 갖고 싶고 뭔가 질투하고 비교의식하고 열등감. 이거는 세상의 기준하고 내가 막 바로 부딪히면요, 다 이런 감정이 나오게 돼 있어요. Если я буду близко находиться с критериями этого мира, я начинаю кому-то завидовать или захотеть что-то иметь. 여러분 세상 보면서 상처 안 받을 사람이 어디 있어요? 다 거기서 문제가 다 일어나는 거거든요. И нет ни одного человека, который не получает рану в этом мире. Все они получают. 이거를 해결하는 것 중에 하나가 뭐냐? 예배입니다. А что это все может разрешить? Это богослужение. 예배는 나에게 영적인 보호막을 딱 쳐주는 거예요. Потому что именно богослужение дает мне духовный защитный шар. 근데 이 보호막에 한번 딱 하면 막 코팅해가지고 몇십 년 가면 좋은데 내가 볼 때 거의 일주일용이야, 일주일용. Конечно, было бы хорошо, если бы этот духовный шар на защитный шел около 10 лет, но в основном неделя только. 근데 그게 하나님의 원리 같아. 그 만나가 그렇잖아요. 그냥 하나 먹으면 40년간 안 배고프면 되는데 매일 배고프게 만들고 또 매일 먹어야 되게끔 만들었어요. Это просто Божий принцип, как и люди в то время ели манну, они могли не голодать в течение 40 лет, но они каждый день были голодными. 뭐 이제 하나님께서 그 40년간 한 번 먹으면 안 배고프게 만들 수도 있잖아요. 전능자가. 근데 왜 그렇게 했냐? 그래야 계속 나의 오래된 각인과 내 영적 전쟁을 할 수 있으니까. Конечно, Бог, так как всемогущий, мог сделать все возможным, но Бог сделал так, чтобы мы каждый день смогли менять наше духовное запечатленное. 여러분 영적인 이 보호막이 내게 있잖아요. 그러면 문제가 적게 보입니다. 사건이 작게 보여요. И когда у меня есть духовный защитный шар, то и проблема, и ситуация будет казаться для меня маленьким. 근데 이 영적 보호막이 만약에 내게 없어진다.
그럼 어떻게 하냐? 문제는 점점 커 보이고 사건은 점점 위기로 보여진다니까요. 그래서 거기에 사로잡혀 버리는 거예요. А что если у меня не будет этого духовного защитного шара, то проблема и ситуация для меня будет казаться очень большим. 근데 예배를 통해서 말씀을 듣고 영적 보호막이 만들어지면 문제에선 답을 찾게 되고요. 위기에선 기회를 찾게 되고 갈등하면 갱신하게 되는 거예요. И если через богослужение я буду иметь духовный защитный шар, что и когда будет проблема, ситуация или с человеком колебаний, я всегда буду находить ответы. 이건 내가 막 하려고 하는 게 아니라 하나님의 은혜로 그렇게 된다니까. И это не потому, что я буду делать, а потому что это Божья благодать. 그래서 우리가 영적 싸움을 잘해야 됩니다. И поэтому мы должны хорошо вести духовную брань. 영적 싸움은요. 문제의 근원을 보는 것부터 시작해요. Духовная борьба начинается с того момента, чтобы увидеть основную часть проблемы. 이걸 우리가요. 영적 그 문제의 근원을 어디서 봤냐? 창세기 3장에서 찾아야 돼요. И где мы должны выявить настоящую основную проблему этой проблемы, начиная с Бытия 3 главы. 좀 이상한 사람 보면 이러잖아요. 저 사람 왜 저럴까? 막 이러지 말고 하나님 떠난 데부터 시작됐구나. 이렇게 봐야 돼요. Смотря на странного человека, не говорите, а почему он такой странный, а поймите, что это все началось с Бытия 3 главы. 그게 영적 싸움을 하는 가장 중요한 출발점입니다. И это самое важное начало в начале духовной борьбы. 이상하게 믿음은 좋은데 영적 싸움 못하는 사람이 많아요. Есть люди, которых вера хорошая, но они не могут вести духовную борьбу. 그런 거 있잖아요. 막 말씀도 사랑하고 하나님도 사랑하고 복음도 좋아하는데 영적 싸움을 못하는 사람이 있어요. И есть человек, который хорошо слушает слово, у него хорошая вера, но не может вести духовную борьбу. 그렇다고 뭐 태권도 도장 다닐 수도 없는 거고요. Но если так, мы не можем что-то изменить. 영적 싸움하는 방법이 뭐냐? 문제의 근원을 보는 눈이 열리는 거예요. И нужно, чтобы открылись все глаза, которые будут видеть основную часть проблемы. 여러분 살다 보면 이런 일 저런 일 겪거든요. 그때마다 이 문제의 뿌리는 하나님 떠나면서 시작됐다. 이것부터 딱 보기 시작하면요. 모든 것이 달라지기 시작합니다. И когда мы проживаем эту жизнь, мы проходим через многое, но через каждую ситуацию мы должны видеть, что все это началось с того момента, когда человек отошел от Бога. 요셉이 형들로부터 미움을 받고 팔려가는 일이 있었고 보디발 아내로부터 막 모함당하고 막 저기 누명 쓰고 감옥에 가고 이런 일들이 있었을 때 어떻게 그 문제를 받겠어요? Когда Иосифа, его продали братья или его оклеветала жена Патифара, и он попал в темницу, как он это все увидел? 요셉이야말로 영적 싸움을 가장 잘한 사람이거든요. Иосиф тот человек, который хорошо вел духовную борьбу. 그 문제를 볼 때 이건 하나님 떠난 상태 그리고 오래 각인된 문제로부터 오는 거구나라고 정확히 본 거예요. Смотря на эту проблему, он очень конкретно увидел то, что все эти проблемы начались с того момента, когда человек отошел от Бога. 그러면 현장을 볼 때 어떻게 되냐면 그 사람이 불쌍해 보이고 안타까워 보이고 기도해 줘야 되겠다 이렇게 되는 거예요. И было так, что на местах действия, когда человек подумал, что нужно наоборот жалиться над этим человеком и помолиться за него. 그래서 사도 바울이 에베소 6장 12절에 이렇게 말씀했잖아요. И поэтому апостол Павел от Ефесянам сказал так, 우리의 싸움은 혈과 육과 싸우는 게 아니다. что мы боремся не с плотью и кровью. 우리가 눈에 보이는 그 인간하고 싸운다? 그러면 그 시작부터가 지고 들어가는 거예요. А если мы будем касаемо того, что бороться с человеком по плоти, это не так. 악한 영들과의 싸움이에요. И это борьба именно со злыми 그 духами. 영들에게 잡힌 자들의 나타난 그 현상일 뿐이에요. И это просто то, что люди, которые захвачены злыми духами. 요한복음 8장 44절 보세요. 모든 사람이 마귀의 자녀인데 거기서 어떤 게 나오게 해서 다 악한 게 나오게 돼 있지. И посмотрите от Иоанна 8:44, все люди являются чадами дьявола, поэтому у всех людях есть такое злое. 그 창세기 6장 이렇게 얘기하잖아요. 생각하는 거, 계획하는 게 다 인간은 악하다고. И Бытие в 6 главе говорится, что человек, думая, замышляя, все это зло. 그래서 심히 부패한 건 사람의 마음이다 이렇게 얘기하잖아요. И поэтому говорится, что самое опасное это душа человека. 자 그렇게 보면은 우리가 영적 싸움을 어떻게 해야 되는가 답이 나오잖아요. И если так, мы же можем увидеть, как мы должны вести духовную борьбу. 그러면 벌써 거기서부터 내가요 상처받을 것도 없고 그것을 보는 눈이 완전 다르기 때문에 굉장히 자유로워지는 거예요. И если так мы знаем это, нам не нужно получать раны или колебаться. 싸움 못하는 사람 특징이 뭐냐? 이미 자기부터가 이미 무너져 있어. 이제 막 흥분하고 열받고 막 화가 나고 어떻게 영적 싸움을 합니까? 냉정해야지. Особенно человек, который не умеет духовную борьбу вести, с самого того, что он уже сам разрушен и у него не получается. 이번 포르투갈하고 마지막 골 넣을 때 그 손흥민 씨 보세요. 그 손흥민 선수 침착하잖아요. 거기서 자기가 흥분해봐. 못 넣지. И посмотрите на эту последнюю футбол с Португалией, как все получилось.
그래서 우리가 복음의 뿌리 내린 상태에서 이 영적 싸움 할 수 있는 눈이 열려야 할 줄 믿습니다. И я верю, что у нас откроются наши духовные глаза, которые будут видеть это все. 자, 그러려면 이 영적 싸움을 하려면요, 이러한 영적인 자세가 준비되어야 되는데 어떻게 되느냐? 영적 시스템이 있어야 돼요. И чтобы подготовить нашу духовную позицию, что нужно, чтобы было? Нужно, чтобы была система. 우리가 아무리 영적 싸움을 잘하고 싶어도 내게 그걸 할 수 있는 영적 시스템이 안 돼 있다. 내가 그것으로 준비가 안 돼 있다. 그럼 못 하는 거예요. Даже если я хочу вести духовную борьбу, но во мне нету той духовной системы, которой это может начать, то не получится. 이제 보통 그런 사람 있잖아요. 이 싸움을 머리로만 하는 사람 있죠. И есть человек, который борется только с головой. 네가 주먹을 열로 치면 나는 이렇게 피하고 이렇게 해서 이건 이제 생각으로 하지 현실로 다 가면 안 돼 그렇게. И человек думает, что если меня человек хочет ударить, я должен просто отойти, но это не получится. 그건 뭐냐면 내가 그 상황을 시스템으로 만들어 놔요. И нужно так, чтобы я смог эту ситуацию произойти на как систему. 그래서요, 이 운동 선수들 특히 권투 선수라든가 이런 선수들 가장 많이 하는 게 뭐죠? 훈련이잖아요. И поэтому спортсмены, большинство, чем они занимаются, они обучаются. 훈련한 것만큼 현장에 딱 가면은 몸이 그렇게 움직인다 그러잖아요. Потому что они постоянно тренируются, и когда идут на эти места действия, они могут показать это. 뭐 권투 선수들이 이게 이 주먹이면 열로 피해서 이렇게 생각해가지고 어느 세월에 싸워요. 그러다 다 맞고 끝나는 거지. 몸이 먼저 움직이게끔 훈련돼 있어야 되는 거예요. И людям, которые занимаются борьбой, не нужно думать какой-то головой, что я должен сейчас избежать от этого кулака. Они уже должны быть подготовлены. 그게 오늘 우리에겐요, 나의 영적 시스템을 만들어야 돼. И это именно сегодня для нас должно стать как духовная система. 그것이 3오늘입니다. И это и есть 3 сегодня. 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도가 매일 내가 내 안에서 24 돼야 돼요. И чтобы во мне нужно, чтобы было 24 часа каждый день молитва, проповедование, наслаждение. 여러분 우리가 그냥 그 습관적으로라도 말씀을 듣는 시간을 계속 갖는 것은요. 세상을 살아가는데 굉장한 힘을 갖게 됩니다. И то, что мы по привычке даже всегда слушаем Божье Слово, это о том, что мы будем иметь большую силу. 목사의 가장 큰 걱정이 뭔지 아세요? А знаете ли вы, что самое большое переживание пастора? 성도님들이 예배 빠질 때예요. Это когда верующие пропускают 근데 богослужение. 그분이 늘 평상시에 예배 속에 늘 있던 분이 하루 빠졌다. 그건 걱정 전혀 안 돼요. Но я не переживаю о том человеке, который всегда находился во время богослужения, и я один раз пропустил. 그 경우는 궁금한 거지. И я уже тогда просто интересуюсь, 아니 почему. 늘 오시던 분이 오늘 어디 아픈가? 이 정도의 궁금증이 있는 것이 걱정은 안 돼요. Я не переживаю, просто интересуюсь, болеет ли, может быть, этот человек, почему пропустил сегодня. 이게 궁금하니까 전화도 하고 그러죠. 그건 뭐 걱정해서 하는 게 아니고 그냥 궁금해서 하는 겁니다. 혹시 아프신가 무슨 일이 있나 해서. 근데 예배를 그냥 가끔씩 빠져먹는 분들이 있어요. Но есть люди, которые постоянно пропускают богослужение. 이분들은 궁금한 게 아니라 걱정이 돼요. Я о них не интересуюсь, я переживаю за них. 왜냐하면 우리가 현장은 끊임없이 많은 것들을 선택하고 판단해야 되고 이게 문제를 만나게 되니까 그것을 과연 이길 힘이 있겠나 싶은 생각이 드는 거예요. Почему? Потому что на местах действия мы каждый раз проходим через многие ситуации. Я всегда переживаю, есть ли у них силы, чтобы все это превзойти. 그거를 순간순간 판단해야 되거든요. 이게 영적으로 판단이 안 되게끔 돼 있거든요. И это потому, что нужно, чтобы всегда получалось, но духовно как бы она еще не сформировалась. 마치 운동선수가 훈련을 안 하면 바로 경기에 나가면요. 머리와 몸이 따로 노는 것처럼 이게 안 되는 거예요. 이 상황에 대처가 안 되는 거예요. Что если нетренированный спортсмен идет на поле, он ничего не сможет сделать. 그냥 이런 경우는 대부분 어떻게 끝나냐? 많은 어려움을 겪고 나오면 나중에 그랬구나. 내가 좀 영적으로 좀 준비할 걸. 이게 뒤늦은 후회들을 많이 한단 말이에요. В основном люди в самом конце уже начинают осознавать, что, оказывается, я должен был начать с самого начала. 그러나 미리 준비하라는 거예요. Но говорится, что нужно 그 подготовиться 문제가 заранее. 와도 상관이 없어요. 왜냐? 이미 준비가 돼 있기 때문에. Но когда придут проблемы, нету разницы. Почему? Потому что я уже подготовлен. 영적인 대비책이 딱 돼 있으니까요. 어떤 상황이 와도 아무 문제가 안 되는 거예요. Так как я уже духовно подготовлен, какая бы проблема ко мне не пришла, я уже не имею никакой разницы к этому. 다니엘서 6장 10절에 보면 이런 말씀이 있어요. А Даниила 6:10 говорится так. 그날에 다니엘을 나라가 아예 국법을 만들어서 다니엘을 죽이기로 결정한 거예요. И именно в ту эпоху вывели такой закон, что в тот день они хотели убить Даниила. 이거야말로 정말 심각한 문제잖아요. 자기 하나 죽이려고 법을 바꿨으니까 나라가. И страна изменила закон, чтобы убить одного человека. 그날 그 얘기를 들은 거예요. 오늘 법이 하나 통과됐는데 당신을 죽일 목적으로 법을 만들었는데 이게 통과됐다. 이런 얘기를 들은 거예요. 다니엘이. И Даниил услышал, что был подписан такой указ, чтобы убить его. 다니엘이 어떻게 했습니까? А что сделал Даниил?
전에 행하던 대로 상관없어. 난 그리고 하나님께 기도했다는 거예요. Говорится, что не имея никакой разницы, 3 раза в день преклонял колени перед Богом. 그러니까 전에 행하던 대로라는 얘기는 그 삼원을 나의 영적 시스템을 가지고 있었던 거예요. А что такое, говорится, все равно делал так, как и прежде? Он всегда имел духовную систему. 자기만의 영적 무장하는 그 방법을 가지고 있었다는 거잖아요. Потому что он имел тот способ, который, что он был подготовлен духовно. 그 다니엘이 어떻게 됐습니까? И что стало с этим Даниилом? 다른 사람들은 뭐 중간에 어떻게 된지 모르지만 다니엘은요, 왕이 4명이 바뀌는 동안에도 그는 승승장구하면서 나라를 지키고 보호하고 이스라엘 백성을 구원하는 중요한 역할을 했어요. И Даниил стал таким важным человеком, что в ту эпоху пережил 4 царей. 왕이 알잖아요. 야, 이런 사람이 있구나. 자기 부하지만 이게 보통 사람이 아니에요. 자기의 영적인 무장이 되어 있는 사람을 보니까 감동한 거예요. И даже царь, смотря на такую свою слугу Даниила, знал, что он духовно, оказывается, подготовленный человек. 오늘 이 삼오늘의 축복을 날마다 누리길 주의 이름 축원합니다. И сегодня именем Господа желаю благословляю, чтобы вы всегда наслаждались благословением 3 сегодня. 그것 중에 이제 교회에서 예배 또 뭐 기도회 또 무슨 훈련 이런 것들은 그 삼오늘을 도와주기 위한 시스템이에요. А почему есть церковь, богослужение и также остальные служения? Ради того, чтобы помочь. 그래서 정말 제가 좀 부탁을 드리면 모든 공예배에는 가능한 인도 받았으면 좋겠어요. И я хочу вас попросить об этом одолжении, если возможно, конечно, чтобы вы не пропускали воскресное богослужение. 저는 우리 교회 이 주일날 이렇게 와서 예배드리는 이 우리 성도님들이 수요일날 이만큼 오시고 금요일 이렇게 오면 우리 교회는 대역사가 일어날 거예요. А что будет, если даже в среду, в пятницу будут проходить столько же людей, как и в воскресенье, то произойдет великое действие, конечно. 일주일에 딱 한 번만 예배드리면요, 나도 모르게 이 아까 했죠, 영적 보호막이 이게 두터워지는 게 아니라 얇아지기 때문에 힘들어요. А почему, если человек будет в воскресенье пропускать богослужение? Потому что его защитный духовный шар будет все слабеть. 그렇게 되면 내 생각을 지키게 됩니다. И после этого мы должны также сохранить свои мысли. 내 마음을 지키게 돼요. И нужно сохранить свою душу. 여러분, 내 마음과 생각을 주님이 지켜주면요, 어떤 것에도 무너지지 않고 승리할 수 있습니다. А что будет, если я сохраню свои мысли, свою душу, то где бы я ни был, Бог сохранит меня. 자, 그런 중에 이제 오늘 그런 사람 중에 한 사람이 바로 이 암볼리아라고 하는 사람이에요. И сегодня имя Амплия тот человек, который имел это все. 근데 이 암볼리아라는 말 자체가요, 이건 라틴적인 로마에 쓰는 가장 일반적인 그 이름이었습니다. И это имя Амплия, она получается с латинского языка. 근데 이 암볼리아라는 이름은 노예들에게 붙였던 이름이에요. Но именно имена Амплия давались в то время рабам. 그래서 그러고 보면 이제 이 바울을 도왔던 바울과 함께 세계복음화 로마복음화 한 사람이 노예 출신이라는 걸 알 수 있는 거예요. И мы можем познать, что человек, который помогал апостолу Павлу, благовестник, он был, конечно, выходцем раб. 그러니까 이 사람을 그냥 짧은 글이지만 많은 걸 생각할 수 있는 거예요. Даже если очень короткое это местописание, мы должны задуматься о многом. 노예라는 상황의 그 형편이 얼마나 어렵습니까? 그걸 초월한 사람이에요. И насколько ему тяжело было в то время находиться в положении раба, но он это все превзошел. 근데 이 사람이 뭐 했다? 바울을 도와서 로마 복음화를 한 사람이라. И что он сделал? Он помогал Павлу и совершил евангелизацию Рима. 아니, 로마에서 노예 취급당한 사람이 로마를 살려야 되겠다 이렇게 생각했다. 이게 어떻게 가능합니까? 근데 이런 일이 가능했던 거예요. Как такое было возможно, что раб, он сам сказал, что нужно спасти Рим, но это было возможно? 우리는 대부분이요, 무슨 이렇게 하나님 말씀 받거나 이렇게 하면은 환경을 탓하고 아니면 형편을 탓할 때가 많거든요. И бывает так, что перед богослужением мы начинаем обвинять мир или человека. 뭐 환경이 어려서 못해요. 처지가 어려서 못해. 우리는 이런 거 참 많이 하거든요. Мы каждый раз говорим, я не могу, потому что из-за этого, из-за того. 아, 이렇게 환경 탓하기로 말할 것 같으면 이 암볼리아가 뭘 했겠어요? 난 노예인데. Если мы будем всегда осуждать эту ситуацию, что бы сделал этот человек Амплия? 근데 그는 알고 있었어요. 이거는 내 힘으로 하는 게 아니라 하나님이 주시는 힘으로 하는 것이다. Но этот человек знал, что это возможно той силой, которую Бог даст. 그래서 사도 바울이 이렇게 얘기합니다. 주 안에 있는 내 사랑하는 암볼리아에게 그 사람을 생각하면 얼마나 그게 귀하게 보였겠어요. 바울의 눈에. И поэтому перед глазами Павла Павел говорил, что приветствуйте Амплию, который возлюбленный мне в Господе. 보통 사람 같으면 그 노예라는 형편에서 그것 때문에 목숨 하나 부지하기도 바쁜데 이 사람은 상관없이 거기서 로마를 살리는 전도 운동을 하겠다 이렇게 나오니까 바울이 볼 때 감동이 되는 거예요. 그러니까
주 안에 있는데 사랑하는 암블리아에 이렇게 얘기하는 거예요. Простой бы человек не мог бы сказать такое слово, но Амплия так исповедовался, поэтому апостол Павел его так любил. 사실 주님은 우리 형편을 압니다. Господь знает наше положение. 뭐 여러분의 형편을 주님이 볼 때, 야, 참 훌륭한 환경이다 이렇게 보지는 않을 것 같아요. И смотря на ваше положение, Господь не будет говорить, что вот, да, все получилось. 여러분, 우리 각자의 문제가 다 있고 각자의 상황이 다 여러 가지 있지 않겠습니까? Потому что у нас у всех есть разные проблемы и разные ситуации у каждого. 그럼에도 불구하고 주님은 우리에게 사명을 주는 거예요. Но несмотря даже на это, Господь нам дает предназначение. 아니 생각해 보세요. 초대교회 성도들 이제 막 갈릴리 출신들이 모였는데 그들에게 주님이 무슨 미션 주냐면 너희들은 땅 끝까지 가서 복음 전해 이렇게 미션을 준단 말이에요. И Господь дал верующим ранней церкви такую миссию, что идите до края земли. 그 사람들 가운데 환경 탓하고 상황 탓한 사람은 아무도 없었거든요. И среди них не было ни одного человека, который обвинял окружение. 심지어는 우리가 모세 시대도 보세요. 애굽에서 출애굽한 노예들, 그들이 다 노예들입니다. 뭘 가진 게 있겠어요? 아무것도 없어. 근데 성막을 만들라 미션 줍니다. 아무도 타살 안 주고 순종하고 만들지 않아요. И посмотрите даже на эпоху Моисея, когда он был израильский народ, которые только-только вышли с Египта, шли по пустыне, Господь им приказал построить скинию, и они решили это 오늘 сделать. 우리가 이 시대에 무슨 사명을 감당하겠습니까? И сегодня, в это время, в эту эпоху, какое мы должны иметь предназначение? 주님은 우리 형편 아세요. Потому что Господь знает наше положение. 우리가 경제적으로 넉넉하지 못하다는 것도 알고 여러 가지 어려움이 있다는 것도 알 겁니다. Господь знает, что у нас есть и такие проблемы, что мы еще финансово не так уж благополучны. 그렇다고 주님이 우리에게 미션을 안 준다. 그거 있을 수 없는 거야. 그러나 지금 우리에게 미션을 주시는 거예요. Но все равно Господь нам дает миссию. 뭘 하라고요? Что нужно делать? 셋들 있는 교회를 세워라. 미션 주잖아요. Господь же нам дает такую миссию, чтобы построить храм, где будет 3 двора. 다민족 사역 해야 된다 하잖아요. Что нужно вести служение иностранцам, мы же ведем. 병든 시대 치유하는 치유 사역 해야 된다 말씀하고 있어요. И также Господь говорит, что нужно вести служение исцеления, чтобы исцелять заболевших. 우리 후대들을 세우는 서밋 사역 해야 된다고 말씀하고 있어요. И также Господь говорит, что нужно вести служение саммитов. 제가 이제 최근 들어서 이제 목사님들하고 이렇게 만나서 얘기할 게 있어 자연스럽게 이제 다민족 시대 그러니까 우리 이제 하고 있는 일들을 조금씩 얘기를 해요. 저희 선교 현장도 얘기 좀 하고 목사님들이 다 그 얘기를 해요. 이해가 안 된대 우리 교회가. И я вот с несколькими пасторами иногда делюсь о своем служении иностранцев, и эти пасторы говорят, что они не понимают сейчас. 일단 많이 선교비를 엄청 많이 보내는 줄 알더라고. 한 100만 원씩 매달 보내는 줄 알고. 야, 그 많은 선교지를 그렇게 보내면 교회 유지를 어떻게 하냐고 그래서 내가 차마 그 얘기는 못 하고 그냥 예, 그게 우리 목표다 이렇게 하고 이제 그 얘기를 하는데 어쨌든 우리는 선교지가 쭉 있고 또 제가 또 아르메니아 자주 왔다 갔다 하는 거 아니까 다들 우리 그 교회 뭐 성도님들이 한 500명 넘는 줄 알아요 우리 교회. И другие пастора думают, что если мы миссионерствуем в разные страны, и каждый раз мы спонсируем эти страны, они думают, что у нас очень много прихожан, около 500. 어렵지만 하는 거죠. Но, конечно, в нашем положении тяжело, но мы все равно делаем. 뭐 탓을 하기 시작하면요 아무것도 할 수 없어요. А если мы будем обвинять друг друга, то мы ничего не сможем начать. 참 감사하게도 모든 성도님들이 이런 미션을 놓고 감사한 마음을 순종해 줘서 너무 감사하고 기쁜데 하나님은 지금 우리에게 이런 미션을 주시고 있는 겁니다. И я благодарю всех верующих, которые находятся в этом деле, и поэтому Бог сейчас там дает такую миссию. 그래서 제가 암볼리아를 이렇게 쭉 살펴보면서요, 이 암볼리아 노예인데 얼마나 상황이 어려울까. 그런데도 바울 도와서 로마 복음만 한다고 했으니 거기에 비하면 우리는 정말 이거는 땅 짓고 수용하는 거 아니냐. 우리가 탓을 하면 안 되겠다 이런 생각 들더라고요. И я думаю, что даже Амплия, который являлся на то время рабом, решил, чтобы помочь этому благовестнику. Но если мы в нашей ситуации, мы не должны сейчас так обвинять 말씀을 кого-то. 맺습니다. Я дам заключение. 무엇이 통하는 사람이 되어야 할까 하는 거죠. Говорится, что какое мы должны иметь понимание. 여러분 우리가 정말 이 암블리아처럼 주 안에서 복음으로 하나님과 통하는 사람이 먼저 되어야 할 줄 믿습니다. Я верю, что мы станем как тот Амплия, который находился внутри Господа, который помогал. 그리고 또 하나는 이 전도자 바울이 볼 때 사랑하는 암블리아라 전도자의 마음과 통하는 전도자였다는 거죠. И говорится, что Амплия был тем человеком, который имел взаимопонимание и общение именно с благовестником. 그리고 로마 복음화라는 미션을 감당했던 사람이라고 하는 것이죠. И это тот человек, который имел за собой ту миссию евангелизации Рима. 우리가 이 암블리아 같은 언약을 우리도 붙잡고
인도받아야 할 줄로 И 믿습니다. я верю, что мы ухватимся за такой же завет, как ухватился этот человек Амплия. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 Бог, 감사합니다. благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀을 다시 한번 우리가 언약으로 나를 점검하는 시간 되게 하시니 감사합니다. Благодарим Тебя, что сегодня за слово можешь ухватиться, как за завет. 암물레아처럼 어떤 상황에서도 탓하지 아니하고 언약 잡고 도전하며 응답받아가게 И 하옵소서. дай нам стать таким же человеком, как Амплия, ухватиться за завет и всегда бросать вызов и получить ответ. 그래서 나를 살리고 교회를 살리고 다가올 후대 미래를 살리는 주인공이 되게 И 하옵소서. дай стать тем героем, который будет оживотворять себя, место действия и этот мир. 예수 그리스도의 이름으로 Молюсь в 기도하옵나이다. имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь.